lio ka pa. Na cungah hin kan i lawm tuk hringhran ka pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zeitlun dah na fale hi na kan dawt. Bawipa na dawtnak hi a ngan hringhran. Ka pa kan caah hin Bawipa hi tlum i sual, hi tlum i thurhnawm simi hi ka pa kan sualnak na kan ṭul piak dih. Hallelujah ka pa na thawhṭhan ṭhawnnak zingka dam te na kan phanter. Ka pa na cungah kan i lawm tuk ka pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Hi tluk mi thurhnawm le misual hi Bawipa miding le miṭha kan cohlang tu ka pa na cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Ka pa tu zingka 2025 thawhṭhan zingka dam le lawm te na kan phanter hi zan minung hi hmun ah kan chuahter tu Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa na cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na ca Bawipa ṭhathnemnak a ngei lomi zeihmanh sa na tlai lomi na kan dawt i vel na kan ngei i ka pa khuaruahhar na ṭhawnnak in na kan hruai i ka pa na kan dawtnak pakhat hnu pakhat kan rel tikah hin Bawipa kan caan na ṭha hringhran. Bawipa vawlei cung ram rum bik le ram ṭha bik in na kan hruai ka pa bia an ṭha na kan pek member Bawipa ka Pathian num be Bawipa hi zat hi Bawipa ka Pathian nu hi hmun ah na kan pum ṭi khuaruahhar na ṭhawnnak in ka Hallelujah na vel kan ruat tikah na cungah lawm lo kan um kho lo pastor ṭha na kan pek hruaitu ṭha na kan pek fanu fapa ṭha na kan pek ka pa na cungah kan lawm tu hringhran Bawipa na ṭhatnak le vel hi hmurka le lei dang nih a chim thiam lo ka ruahar na dawtnak le Bawipa na vel kan ruat tikah Bawipa na sinah Bawipa lawmbia chim tluk in ka pa kan chim kho lomi ruang kan ngaithiam hram ko. Hallelujah. Bawipa ka Pathian nu kan dihlak in ka pa na sinah phan dimi kan sinah ha ding caah Bawipa kan member dihlak in ka pa nangmah sinah phanmi kan sinah ha ding caah thlua kan chuah hram ko. Bawipa tuzing caan tawite na fale nih caan hman ding kan i timtuahnak chungah Thiang Thlarau nangmah ṭhawnnak in kan telpi law hla thiang siseh ka pa na Bawipa ka Pathian nu thawngṭha in siseh kan i hrawm lai mi caan vialte hi ka pa hi ka rami kan dihlak ca zeitik hmanh philh awk a ṭha ti lomi ni le caan a kan ser piak law Bawipa na fa lam hmang in na sunparnak hi langter law ka pa na fa le zong na sunparnak hi kan thuam law Hallelujah Bawipa nangmah lo chin lamang in ser kan si hi kan ing hallelujah ka pa na ca Bawipa nun caan na kan hlan chung vialte hi na ca zumtlak te a nung khomi kan si nakhnga ding ca Thiang Thlarau kan bawm hram ko. Kan nunnak kan caan vialte nangmah kut chung chan bu in thina tho ṭhan Yeshu na min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan dihlak in thangṭhatnak hla kan sa hna lai. U Sang Lim Pa nih a kan hruai lai i cun a di tikah khan solo si te lai. Thank. mithi kan si. An phumnak thlan ah tel in thaw ṭhannak ah nunnak thar he kan tho e. Amen. Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Tuufano bangin kan vawlei sual mui ah Pathian dawtnak kha theithiam loin Jesuh a kan kawl Calvary vailam ah kan thi cang nain kan nunnak cu Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Bawi Khrih zumtu cu thihnak nih a uk lo. Mithi khua zong nih a tei kho lo. Hell meipi cu al ko seh kan buai lo. Teinak biathli cotu kan si i Bawi Khrih thawngin a nungmi, Bawi Khrih thawngin a dammi, Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si. Kan Bawi Khrih thawngin, Bawi Khrih thawngin Pathian fa, Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Hmasabik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa cu a ṭha. A zungzal in. Tuzing cu ka ruahnak leng in kan vun tam ngai i hmasa bik kaa lawm tuk ta kha van chim ta ka duh ko. Ka le khan fate ah khin thla kan cam ṭi te men lai ti kha ka mitthlam ka rak sui. Sihmanhsehlaw ka hin biakinn khat lak khat dengmang in kan vun rat cah hin zumhnak lei ah kar kan hlan chin lengmang ko ti kan Khrihfabu ka hmuh tikah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun ṭhan ta ka duh i hlei in ka hin lawmhnak lei kan van chim ka duh cu lei kan nau le pawl si zingka pum zong ah an chuak kho te hna maw ti khi ka mitthlam ah ka sui. Kei zong ka tho kho sasai lo. An rak fal tuk. Tuan tein rak phan cang i zing zan pumh ah siseh, zing pumh zong ah siseh, tein ma tuk i inncung lei media team a kan hruaitu Sangsang le team vialte cungah kan i lawm tuk te kha ka te vun nolh ṭhan ta ka hun duh ko. Tuzing hi ka ṭuanṭi hawi ka pa le nih nangmah nih caan hmang ko an ka ti i keimah tu caan van ka hoih caah khan an cung zong kaa lawm timi te kha vun nolh ṭhan ta ka duh ko. Cathiang ka hun rel colh lai. Johan thawngṭha dal 20 le dat khatnak in khan ka hun rel lai. Dal 20 le dal khatnak. Caang khatnak in hlei sarihnak tiang kha ka hun rel lai i nan lungchung te khan vun zoh ve ding in kan sawm hna. Cu hnu, cu hnu ah Jesuh cu a zultu hna sinah khan Tiberias rili ah voikhat a lang ṭhan. A langh ning cu hitihin a si. Simon Peter le faphir timi Thomas le Galilee peng Kana khuami Nathanael le Zebedee fapa hna kha Jesuh a zultu dang pahnih hna kha hmunkhat ah an um i Peter nih a hawile cu a thawh hna i, "Kei cu ngatlaih ah ka kal lai," a ti hna. Annih nih na sinah kan kal ve lai, an ti. Lawng chungah khan an lut, sihmanhsehlaw zan khuadei zeihmanh an tlai lo. Ni a hun chuak ah khin Jesuh cu tikam ah khan a dir i asinain a zultu hna nih khan Jesuh a si ti awk an hngal lo. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Tlangval hna, zeihmanh nan tlai lo maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "Zeihmanh kan tlai lo," tiah an leh. Annih cu a thawh hna i, "Nan sur kha nan lawng orhlei kam ah khan vun chep u law tlawmpal cu nan tlaih men hmanh hna tlawmpal cu nan tlaih hmanh maw?" tiah a ti hna. Cuticun an sur cu an vun cheh i nga cu tam tuk hringhran an tlaih caah a hnu ah a hnu hmanh ah a hnuk a hnuk hmanh an hnuk kho lo. Jesuh dawt dawtmi zultu nih khan Peter cu Bawipa, Bawipa dakaw a si tiah a chimh. Bawipa a si ti kha Peter nih cun a theih tikah a puan kha a merh i ti cungah ti cungah a zuang. A puan kha a rak i phorh caah a si. Zultu dang pawl kha lawng lawng cun tikam ah khan an kal i nga a khatmi sur tikam nga a khatmi sur kha tikam lei ah cun an hnuh. Tikam in lamhlapi ah an um lo. Pe 300 hrawng lawng a si. Tikam in an va chuah ah khan meiṭil in nga an rak emmi le changreu tlawmpal te kha an hmuh. Cun Jesuh nih khan annih cu atu hi nan tlaihmi nga cu tlawmpal in rak pu hna u tiah a ti. Simon Peter kha lawng lawng ah cun a va kal a va kai i nga tam nga ngan pipi kha nga ngan pipi a khat in a ummi sur cu tikam ah khan a hun hnuh. An dihlak ah 153 a si. Cutluk cun an tam nain sur cu a tlek lo. Jesuh nih cun ra u law rak ei u tiah a ti hna. A zultu ahohmanh nih khan ahodah aho na si tiah an hal ngam lo, zeicahtiah Bawipa a si kha an hngalh. Cun Jesuh cu a va kal i changreu kha a va lak i annih kha a pek hna, nga zong kha a pek hna. Thihnak in thawhter a si hnuah atu hi Jesuh nih a zultu hna sinah a langh voi thumnak a si. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, "Johan fapa Simon, hi hna nakhin hi hna hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw?" tiah a ti. "A si Bawipa, kan dawt kha na hngalh," tiah a leh. Jesuh nih ka tuu ka tuu fatete kha cawm hna tiah a ti. Jesuh nih a thawh ṭhan i Johan fapa Simon na ka daw maw tiah a ti ṭhan. A si Bawipa kan dawt cu na hngalh tiah a leh. Jesuh nih ka tuu kha cawm hna tiah a ti. Cun Jesuh nih cun Johan fapa Simon na ka daw maw tiah a hal a ti hoi ṭhan. Jesuh nih voi thum tiang na ka daw maw tiah a hal caah Peter cu a ngaih a chia i Bawipa nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih Kaan dawt cu na hngalh ko hen cu a ti. Jesuh nih cun ka tuu kha zohkhenh hna. Cathiang kan relmi a thar Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi cathiang cu kan vun luh hlan ah thawhṭhan a biapitnak kong te kha phun nga tein ka hun chim ta lai. Thawhṭhannak hi thawhṭhannak nih zeidah langhter a hmasa bik zeidah langhter si ti si ahcun thawhṭhannak nih a langhtermi cu i proof God is dignity kan ti lai cu Bawipa Pathian a sinak kha a langhter. Thawhṭhannak nih Pathian a sinak kha a langhter. Mi fapa cu Pathian a sinak kha thawhṭhannak nih hin a langhter. Jesuh nih Johan dan le chung fiang te a chim keimah cu nunnak le thawhṭhannak ka si e ti kha fiang te a chim. Thawhṭhannak nih kan Bawipa Jesuh Khrih hi Pathian a si hrimhrim ko timi kha a langhter. A thawhṭhan tikah mi tampi nih a tho ṭhan ko ti kha an hmuh. An mit in an hmuh, an kut in an tongh. Cucaah cun Johan nih khan ca a ṭial tikah kan mit in kan hmuh i kan kut in kan tongh i kan hna kan theihmi cu kan um sawhsawh khawh lai lo an tinak kha a si. Jesuh cu a tho ṭhan hrimhrim ko timi kha zultu tampi nih an hmuh i cu a thawh ṭhan hrim ko nak nih cun Pathian a sinak kha a langhter. A pahnihnak ah thawhṭhannak nih zeidah a langhter ti si ahcun thihnak nih a tei khawh lonak kha a langhter. Zumtu kan caah thihnak nih a tei khawh lonak nih ruahchannak, hnangamnak, daihnak a kan pek. Kan Bawipa cu a thi i a tho ṭhan bantukin kannih a zumtu vialte zong hi kan taksa in thi ko hmanh u zungzal amah he kan nung lai timi tette ah a langhtertu a si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Cucan cu zumtu kan nunnak ah hin thihnak timi taktak hi um lo. Thihnak cu zeidah si? Nunnak tu khi a si. Cucaah cun Paul nih a ti thihnak khu ka dah na ṭhawnnak cu khu ka dah um a ti. A chim duhmi cu zumtu kan nunnak ah hin thihnak timi hi a um a um lo. Taksa ṭhennak menmen a si. Zeicahtiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thi i a thawhṭhannak nih a langhtermi cu thihnak nih a tei lonak kha a si. Zumtu vialte hna zong cu thihnak a teinak nih cun kannih vialte hi ruahchannak, hnangamnak, daihnak a kan peknak a si. A pathumnak ah thawhṭhannak nih a langhter duhmi cu zumtu hna i kan zumhnak a hrampi hi a si. Thawhṭhannak timi hi um hlah selaw Khrihfa timi hi kan um kho lai lo. Korin cakuat dal khatnak hlei nga hlei sarih ah fiang tein kan hmuh. Thawhṭhannak Bawipa i thihnak in thawhṭhan hlah selaw kan zumhnak cu pokpalawng si ko lai ti kha fiang tein kan hmuh. Kan zumhnak hi santlai lo menmen a si lai ti kha fiang te kan hmuh. Khrih a thawhṭhannak nih Pathian biakamnak kha a tlinter i Khrih a thawhṭhannak nih nangmah le keimah ruahchannak kan ngeihnak zong kha a langhter i Khrih a thawhṭhannak nih thihnak nih a kan tei khawh lonak zong kha a langhter ṭhan i Khrih thawhṭhannak nih hin nangmah le keimah Khrih thawngin intuar khawhnak, ṭhawnnak, hnangamnak, daihnak kan hmuhnak ding zong khi a langhter. Culawng siloin Khrih zultu kan sinak dingah nitin te lam a kan hruaitu dingah thazaang a kan petu dingah a thawhṭhannak nih hin a langhter i cu kan zumhnak nih cun nangmah le keimah zong zumtu hna zong hi harnak kan ton tikah ngaihchiatnak fahnak kan ton tikah Thiang Thlarau nih kan zumhnak thawngin intuar khawhnak ṭhawnnak a kan peknak kha a si. Culawng salo palinak ah Khrih a thawhṭhannak nih hin biakam hlun vialte rak chim prophet hna nih an chim chungmi vialte kha a tlinter. Lamkaltu 17nak zong kan fiang te kan hmuh. Thawhṭhannak nih hin cucu biakam hlun nih prophecy rak tuah cangmi zong kha a tlinter i a donghnak ah thawhṭhannak nih hin biakamnak biakamnak nangmah le keimah guarantee kan zumhnak guarantee na zumhnak le ka zumhnak ka pokpalawng si lo zungzal a hmun lai timi hi biakamnak a langhter. Khrih a thawhṭhannak nih hin kan zumhnak hi pokpalawng si lo. Khrih a thawhṭhannak nih zungzal nunnak ah kan kan nunnak ding kha a langhter i nang le kei zong kan taksa thi ko hmanh u law amah bantukin kan tho ṭhan lai i zungzal nunnak amah he a kan timh tuahpiak ciami ah kan umnak ding kha Khrih a thawhṭhannak nih hin a langhter ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Johan dal 20 dal khatnak kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha voihnih tiang zultu hna sinah a lang cang. Sihmanhsehlaw zultu hna nih zeidah kan tuah setset lai ti hi an i fiang lo. A hlei in Peter le Peter le Thomas le zultu pasarih hna talai kan hun relmi zultu pasarih hna hi zeidah an tuah ti si ahcun an rian Bawipa nih ngatlai ngatlaimi hna kha mitlaitu si awkah a vun kawh hna nain mitlaitu si awkah a kawh hna. Sihmanhsehlaw Khrih a thih tikah a thawh ṭhan hnu zongah cu an rian hlun ah cun va kir ṭhan, nga an va tlai ṭhan, ngatlaih ah an i thawh ṭhan. Peter Peter cu Bawi Jesuh nih Matthai dal dal linak ah a rak kawh hmasami zultu hna lakah khan aa rak tel vemi kha a si. Peter le Andrew le James le John kha nga an tlaih lio bak ah khan sur an cheh lio ah Bawipa nih a zultu si awkah a kawhmi hna kha an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih mitlaitu si awkah a kawhmi hna minung hna kha ṭihphan ruangah maw thil tampi ruangah an rian hlun ah an kir ṭhan. Ngatlaihtu, ngatlaitu ah an kir ṭhan. Sur kha zan khuadei an chep, an chep, zeihmanh an tlai lo. Jesuh nih khan cuka Tiberias Galilee Galilee rili kha a si. Tiberias ti zong kha min khi an kawh tawn i sur an cheh lio ahcun an hmai ah khan a rak lang ṭhan i tiva kam kha a rak lang ṭhan i Awle kam ah khan chep u law a ti hna i an cheh i nga kha tam tuk hringhran kha an tlaih ti kha kan ti kha kan hmuh. Bawi Jesuh nih Peter a rak kawh hmasa lio i a tuahmi khuaruahharnak kha a tuah ṭhan. Nga tam tuk hringhran kha an tlaih. Peter nih a lung Peter nih Bawi Jesuh a si te kha a fian a vun fian colh caah khan puan kha aa tom i ti chung ah a khan a zuang i ti aa va liu i Bawi Jesuh ka va ton colh timi kha kan hmuh. Cu bantukin zultu hna dang hna zong cu an lawng kha tiva kam ah an kalpi Khrih kha an ton ti kha kan hmuh. Jesuh Khrih nih breakfast a rak chuanpiak hna. Here are a few tips to get the most out of the solo tracks feature of Logic Pro. Like any other feature of the track headers or the mixer, you can click solo on one track and is that if you have instead of adding it to the list of soloed tracks. You can also switch between one of them. If you need help with mixing production or Logic hna nak hin na ka daw deuh maw ti kha a hal. Mi adang translation ahcun Mirang ah khan cun do you love me more than this this timi biafang ka hman. Zeidang zeidang nakin na ka daw deuh maw? Na rian nakin Zultu dang nakin na rian nakin na duh tukmi, na thiam tukmi nga tlaihnak in hin na ka daw deuh maw ti khi a hal duhnak cu a si. Zeidang vialte nakin Johan fapa Simon Peter keimah hi na ka daw deuh maw tiah voithum tiang bak kha a hal. Peter nih a si Bawipa kan dawt ti kha a leh. Zeiruang dah Bawi Jesuh nih voithum tiang hi a hal hna? A fiangmi cu a bialehnak in a fiang. Na ka dawt si ahcun ka tuufa tete kha cawm hna ti kha a ti. A hramthawk in a rak kawh hnawhchanmi nang cu mitlaitu si awkah kaan kawh a timi rak ka zul mitlaitu si awkah kaan cawnpiak lai a timi kha hika hin rian ah a pek cang. Cawnpiak si ti loin kan thlah. Ka tufa tete kha va cawm hna tiah rian kha a fial. A ko hmasa Matthai dal linak ah cun ra law ka zul law mitlaitu si awkah kaan cawnpiak lai a ti. Atu ah hin cun ka tufa ka tufa tete kha cawm hna tiah a ti. Tuzing caan ah hin ka hin ka nu le ka pa hna, u le nau hna, Biahalnak tuzingka hin Cathiang nih a kan tuah a kan tuahmi hin thazaang la ṭi ṭhan hna ti a kan sawm hna. Bawi Jesuh hi zeidang zeidang nakin na daw deuh maw? Bawi Jesuh hi na na daw deuh maw? Bawi Jesuh hi na chungkhar thilri chawva nak Zumtu hi Bawi Jesuh nih a kan kawh tikah hin a zum sawh a zumtu menmen sining ah hin thei tampi tlai dingin kawhmi kan si. Kan siate nih kan hmu zer a si. Bawi Jesuh nih aan kawh tikah hin a ka kawh tikah hin a thawk a karhter dingah le vawlei ceunak si dingah le vawlei cite bantuk el dingah le Khrih nun in chan in thei tampi tlai dingah hin kawhmi lawng Ka hin Bawi Jesuh nih Peter cu na ka dawt si ahcun ka tuufa Lamkaltu Peter cu lamkaltu a kawh lamkaltu rian cu bia in cawnpiak. Tuzing caan ah hin nangmah le keimah zong Bawi hin a kan dawt tuk caah a nunnak vailam cungah nak bia Pathian ruahchannak a langhter. Cu pinah nangmah le keimah hi amah bantukin kan si te lai timi a langhter i cu pinah nangmah le keimah hi a kan kawhhnawhchanmi, a kan khamhhnawhchanmi nun ding ah tuzing ah hin a thar in thazaang pek aan duh hna. Kan dihlak hin Bawi Jesuh nih tuzing ah hin a kan ti cio. Na rian nakin na ka daw deuh maw? Na innchungkhar nakin na ka daw deuh maw? Chaw le va le thilri nakin na ka daw deuh maw? Ti ah hin tuzing ah hin a kan ti. Kan nun hmun tampi ah zeidang zeidang ah buai ko hmanh usalaw Bawi Jesuh a thih a thawh ṭhannak ruat ṭhan in Amah hi zeidang nakin daw deuh hna usih tiah tuzing caan ah sawm kan duh hna. Kan thinlung amah pe hna usih. Kan ruahnak hi amah dawtnak kong ruatnak in caan hmang hna usih. Kan fanau le hna zong kan innchungkharpi hi amah dawtnak kong cu i ruahṭi hna usih tiah tuzing caan hin sawm kan duh hna. Zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt ti hi kan hngalhmi kha a si. Bawipa kan dawt Johan nih fiang tein a chim. Bawipa kan dawt cu kanmah nih kan dawt ruang cung amah nih a kan dawt hmasa caah pei a si cu a ti. Rom dal nganak cang riatnak misual bik kan si lio ah khan amah cu kan caah a thi. Thihnak, sualnak man cu thihnak a si. Zungzal a thi dimi nangmah le keimah aiawh ah Bawi Jesuh tu kha a nunnak a pek. Van siangpahrang bawi ṭhutdanpi khi kaltak riangmang in a niam bikmi cawrawi einak kuang tu kha a thim i sal sinak tu kha aa thim. Filipi dal hnihnak ah Pathian sinak a hramhram in cuh awkah a rel lo i sal sinak tu kha aa lak i nawlngeihnak lam tu kha thih tiang in a zulh ti kha kan hmuh. Cu tluk in a kan dawmi Pathian nih nangmah le keimah hi na kan daw ve maw ti kha tuzing ah hin bia a kan hal. Si kan dawt Bawipa, kan dawt cu na hngalh ko cu ta tiah kan ti ve ding hin tuzing caan ah sawm kan duh hna. Psalm fung 20 le fung sarihnak kan hmuhmi cu Cathiang nih Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si, zeihmanh ka ṭih lai lo. Bawipa cu ka ralhruangpi, my stronghold a si, ahodah ka ṭih lai? Tiah Psalm 27 nak fiang te kan hmuh. Thihnak hmanh nih a tei kho lomi Vanbawi Fapa Pathian kan ngei. Zeihmanh ṭih dingmi kan ngei lo. Kanmah kan caah cun thihnak hi thihnak zong hi ṭih ṭih ding a si lo. Zeicahtiah thihnak nih cun nunnak tu kha chuahter. Tuzing caan ah hin sawm kan duh ko hna. Bawipa he Bawipa dawt na lungthin dihlak peknak ca dingah khenkhamtu na ngei maw? Na zei nih dah an khenkham? Ṭihmi hna na ngei sual maw? Oh, zeihmanh hi Bawipa Bawipa he kan i pehtlaihnak ding ah hin khenkhamtu a um ding hrimhrim si lo ti kha tuzing ah hin sawm kaan duh hna. Kan naunu te pakhat a luan ciami nikum ah khan si i ka nau Korin kuat khat panga nak hlei Korin kuat hnihnak panga hlei suinak kha thawk ka chim i Sia David kei cu ka nun hlun ka nun hlun kong ka ruah tikah hin Bawipa nih a ka cohlang lai lo. My past define who I am. Ka nun hlun kong ka ruah tikah hin Bawipa nih a ka cohlang kho lai lo, a ka daw kho lai ti ka zum lo ee a ka ti. Ziah catluk cun ka nau zia ruang dah cu bantuk ruahnak cu na ngeih ning a si ti kha ka hal. A ka timi cu no tein nupa sualnak ka tuah cang. Keimah le keimah zong hi kaa cohlang kho lo. Keimah le keimah zong hi ka pumsa zong kaa cohlang kho lo. Vawlei cung nun hi ka zuam ti lo ti kha a ti. Kei zong farnu ka ngeih ve tikah kum 16 kum 17 hrawng te mino te a si tikah cu bia a chimmi nih khan ka lung a ka suk ngai. Nau, hi zohhmanh Cathiang nih fiang tian ti hi mi zeihmanh nih Khrih he aa pehtlaih tikah cun mithar a si i a nunning hlun kha lo cang mithar a si ti hi Cathiang cungah fiang te kan hmuh hi. Khrih chungah cun ngaihthiam na si, dawt na si, cohlan na si, mithar ah cohlan na si hi tiah thazaang kha ka pek i caan zeimawzat kha aa cohlan kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thawngin atu cu worship hruaitu zong ah khan an Khrihfabu a cang ṭhan ve. Ka chim duhmi cu caan tampi hi Pathian he thukpi in kan pil khawhnak ding Bawipa na ka dawt ca kan dawt ve ko ti kan kan rak ti khawhnak ding ah hin hnulei kong ruang hna fiangte kan hmuhmi cu na hnulei kong nih hin aho zei bantuk minung na na si ti hi an ser lo. Zeitluk hmanh in misual si ko law, zeitluk hmanh in miṭhalo si ko law, lainawng pa, lainawng zong nu zong si ko law, Khrih chung ahcun mithar na si ti kha thazaang pek kan duh na tu zing caan ah hin. Cutluk in Bawipa nih cun a kan dawt. Kan sualnak nak hin a dawtnak hi a ngan deuh. Cutluk in a kan dawmi nunning thar, nunnak thar, sining thar, thinlung thar, ruahnak thar a kan petu Pathian nih na ka daw maw tiah tuzing ah hin bia an hal. Caan tampi ahcun kan nun hlun lawng si loin a kan khemkhamtu thil hi kan chim ṭheo lengmang bantukin vawlei chaw le va kawl ah hin a si. Kei zong kaa fiang ngai cangmi cu ka no deuh lio ah hin business ka rak kai i tangka tampi ka kawl lai i mirum ka si lai ti hi kaa seh chih. Tangka tampi ka kawl lai, rian tampi ka ṭuan lai, tangka tampi ka hmu lai ti khi kaa seh chih. Bawipa dawtnak thawngin rian ṭha tete zong kha ka ṭuan pah ve. Amazon zong Amazon ah Indi Indi thu ah manager zong kha ka rak ṭuan. A ṭuanmi nan hmu nan um cun nan ka theih ko lai. Manager tiang zong kha ka rak phan bal ve. Chakhat te ah khan cun. Chawva kha atu lio pastor ka ṭuannak a let in tampi ka rak hmu. Nain mah lio kha kaa rak nuamh lo, lo lio bik caan kha rak si ko. Kaa fian takmi cu kan hmuhmi te ningcang tein Pathian sinah kan pek i cu kan hmuhmi tein innchungkhar dawtrem te kan hmanṭimi tluk a nuammi um lo. Zei ruangah dah hi tluk tluk in rian kan ṭuan i hi tluk tluk in chawva kan kawl ti si ahcun atu US ummi kan member zong hi kan zoh hna tikah kan ba nan ba ngai cu rianṭuan dak bak nan ba pum zong hi rianṭuan ruang bak khan kan chuak kho ti lo nanmah chim mano hmanh hi rianṭuan ruangah an phan ti lo Kan mino tampi hna hi Sunday zong rian an ṭuan cu. Kan far le tampi hrimhrim hi rian an pa nak nu rian ṭuan deuh. Choir cawn hrim an chuak kho lo. Vawlei chaw le va kawl le rian rung ah hin biakinn kan phak khawh lo hi cu a thar in ruat ṭhan kan hau tu zing ah hin. Ruat hmanh law Zeizong rian kan ṭuan tuk ti sa pakhat nak aa fiangmi cu na ngeihmi nak na duhmi tam deuh cu na duhmi zei si inn ṭha lo ṭha motor ṭha thilri ṭha kan na duh cu thlakhat ah thong li kan hmu thong thum kan hmu na ti inn kan duhmi cu tingli tinga man si inn tingli tinga man kan duh tikah thlakhat ah kan pek thong thum thong li kan pek zang kan inn man ah kan hmuhmi vialte kan inn man kal dih cu hlei ah motor ṭha kan i cawk rih hoi Motor motor zong a brand new kan duh rih hoi. Cu hlei ah ṭhutdan ṭha mu ah thil ṭha lawng te kan duh tikah bill lawng te nih a kan a kan thah. Kan thinlung kha ka um thilri chawva um dih cu. Tikah cu tluk in a kan dawtu pa Bawipa nih Bawipa ca hin kan thinlung hi um ti lo. A kan dawtnak kong ruat zong hi Kan ruah kho kan ruat kan ruat kho ti lo kan kan ruahnak ah hin. Zeicahtiah kan ruahnak kan rian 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 bil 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 mah lawng te um cang. Paycheck to paycheck a nungmi kan tam tuk. Atu hi kan Khrihfabu ah hin kanmah kan Khrihfabu zong hi chungtel pawl zong hi ka ka nu le ka pa zong hi van ruat ṭhan hmanh u. Paycheck to paycheck a nungmi kan tam tuk. Zarh khat zarh ni rian ṭuan lo rian ṭuan lo kan um sual si ahcun bill a pe kho lo ding kha kan tam tuk. Tangka kan hmuhmi a tlawm ruangah maw si? A si lo. Kan thinlung nih a duhmi tam tuk. Tuzing ah hin cu vialte lenglei thil na duhnak le nun hlun i na nunning ṭemṭawn ti loin Bawipa dawtnak tu hin na dawt na thinlung he khahter ko tiah tuzing caan sawm kaan duh hna. Bawipa mei cu thangṭhat si ko seh. Na thinlung Khrih chungah na chia i aan dawtnak kha nitin te a thihnak a thawhṭhannak na ruah ṭhan lengmang si ahcun ruahchannak thar an pek ṭhan lai i Khrih dawtnak nih na nun kha a sullam a ngeihter lai i a thlum alter lai ti kha tuzing caan ah thazaang pek aan duh hna. A dang pakhat mino hna caah vun chim rih ka duhmi cu mino hna hi a kan ṭemṭuantu bik cu zeidah si ti si ahcun kan social media si ko. Kan naunu pakhat ka khuaruahhar tukmi cu a ngaih ka chia tuk i a nu nih Sia David zangfah tein ka fanu hi thla na campiak kho maw tiah khan a ka ti i thla ka campiak. A ngaihchiatnak kha ka hal tikah ka nau ziam aa tluk ruang cu na ngaih cu chiat ka ti i nikhat ni hnih chung rawl ei ti lo. A ngaihchiat in zei dah si ti si ahcun dawh tein hmaan aa thlak hmaan aa thlak i Facebook ah post i ahohmanh in like piak lo. Aa ngaih a chiat ko a thinlung bak a kekkuai dih. Amah cun minung pathum pali hrawng nih an lai piak i an lai piak ka kut khan pek hor khan pe lo. Mah bak kha aa zawtpi. Caan tampi cu lenglei kan nunnak in hin mino ca hin a kan ṭemṭuantu cu Facebook le Instagram le, le chung i thil kan va tuahmi pawl khi si cu. Khrih dawtnak nakin cu bantuk social media nih kan thinlung a lak sual ahcun tuzing caan ah hin thazaang pek kan duh ṭhan hna. Kan nu le kan pa tampi zong nan thinlung hi Laitlang lei thawngpang nih nan, nan thinlung hi a lak ding si ko nain Khrih dawtnak tu nih a lak deuh ding si. Bawipa dawtnak thawngin luatnak kan ngei te lai, teinak kan ngei te lai tiah tu thla kan cam ding tu hi si. Tuzing ah hin na thinlung hi zeitin dah an lak bik? Bawi Jesuh nih tuzing han bia hal an duh. Zeidang zeidang nakin na ka daw deuh maw tiah tuzing ah hin bia kan hal cio mi a si. Si Bawipa kan dawt hen cu kan dawt cu na theih ko hen cu tiah kan ti ding hi tuzing caan ah sawm kan duh hna. Bawipa kan dawt cu Bawipa kan dawt cu zeitindah kan langhter lai? Zeitindah Bawipa kan dawt cu a si kan dawt ning cu a si a bia kan ngeihnak le kan zulhnak thawngin a si. Bawipa mi cu thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan fialmi Matthai ngan Matthai ngan 28 ah The Great Commission zumtu vialte a kan pek. Cu vawlei cung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha kha mi zakip va chim hna u law ka zultu va ser hna u law pa le fa le thiang thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan cawnpiakmi hna hi va cawnpiak hna u tiah fialmi kan si kan dihlak in. Lamkaltu ngan pakhat me pariat Jerusalem in Samaria Jerusalem in Judea in Samaria vawlei cung khuazakip ah ka tatte nan si lai a kan titu amah a si. Rian a kan pek dih. Bawipa nih an kaw tik rian a kan pek a kan pek dih. A dawtnak chungah i phumi a tatte si ding ah le vawleicung khuazakip ah a thawngṭha aupi ding hi kan rian a si. Kanmah pastor lawng nih thawngṭha chim hi kan rian si lo. Innchungkhar ah nu le pa vialte pastor nan si dih hna. Kan hnulei zong ka chim cang bantukin Pathian dawtnak kong ruatnak caan ṭha bik le phuannak caan ṭha bik cu nan rianṭuannak a si. Zarkhat ah na zan nazi 40 50 chung rianṭuannak nan um. Cu caan cu Bawipa dawtnak kha ruat i a dawtnak kong kha a thawngṭha kha pakhat le pakhat i chimhnak caan ṭha bik si. Rawl nan dum ṭi te hna i dawt Pathian dawtnak thluachuah rel ṭinak caan ṭha bik a si. Kan dihlak Bawipa nih a thawngṭha chim ding a ka umi kan si. Ruahman lo khin Khrihfabu hi 1800 member kan si. Thawngṭha chim kho dingmi hi minung 800 tal cu kan si lai cu. Minung 800 nih thawngṭha chim a si. Nikhat ah voi voi 800 kan chim cang cu. Voi hnih ah voi nihnihnak nih kan chim si ahcun voi 1000 le voi 600 kan chim cang. Zarhkhat ahcun zumtu vialte nih Pathian dawtnak kan chim i thawngṭha kan chim si ahcun zarhkhat ah voi 5000 leng kan chim cang minung 800 nih. Cutin cun Bawipa nih a kan dawtnak kha nang le kei zong mi sinah chim ve. Khrih a thi i a tho ṭhan taktak ko timi hi tette si ding Bawipa nih a kawhmi kan si ti atu zing caan ah thazaang pek kan duh hna i Bawipa nih zeidang vialte nakin na ka daw deuh maw tiah a kan hal. Si kan dawt Bawipa kan dawt kan tiah kan ti. Bawipa nih ka tete mipi sinah va si hi vawlei cungah hin kan thlah ka tete va si tiah kawhmi kan si. Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan Baibal ah kan hmuh bantukin nu hna cu zingka te ah Jesuh Khrih thlan zoh an kal i sihmanhsehlaw minung ruahning le Pathian ruahning cu aa lo lo caah an va zohmi Jesuh Khrih cu a rak tho cang. Tuchun zong cu Khrihfa nih kan i tlaihmi kan zumhnak thlanzawh bantukin a ruangmi Khrihfabu kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel kan neihnak, vawleicung sualnak parnak ah kan tluk sualnak hnga lo le vawleicung thilri nih hin kan ruahnak einak hnga lo, kan lungput hrawhnak hnga lo, Thiang Thlarau fimchimhnak le lawmhnak daihnak cu kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.